Hello, dear student. Now I'll tell you Happy Nowruz, and we have just arrived Unit 3, Lesson 3, and we have past continuous. As usual, we will listen to the track and then we'll explain this lesson. Okay. 3. Activity 1. It's 2:30 p.m. and the group are on a Thames cruise. The London Eye is the highest wheel in the world. It's 140 metres high. That's terrific. I'd love to go for a ride. Carlos, Rowan, let me take a picture of you. Smile! Oh no! My cap! Ah! Ben! Help! We were passing the London Eye, and suddenly Ben fell into the river. But why? What was he doing? I don't know. I wasn't looking at Ben. What were you doing? I was listening to Greg. He was telling us about the wheel. And Lana was taking photos of me and Rowand. And then what happened? Greg threw Ben a lifebelt and pulled him out of the water. Was Ben feeling all right? Yes, he was. He was shivering, but he was laughing. We were all laughing. Thanks. Dem baş qutabiyan. Ev em hatin wana siyê ji yeka siyê Sunrise 8. û me li vê çi heye babetê past continuous. Past continuous çi ye? Boriyê berdewam. Da em vê çendê bixwînin carê û bo te ramana wê bêjim. Berê xwe bide qutabiyan. It's 2:30 or half past 2 p.m. and the group are on the Thames Cross. Berê xwe dibêjtin saet du nîvî piştî nîv re û grûpê çûyîn vê rîbarê hene Thames Cross. Girêk çi dibit? The London Eye is the highest wheel in the world. Piştin ev çavkê London, ev dolava li hewa hene, hava we dîtî bilindtirîn dolava an ew êta zivrandin çerx û felek. London de dibêjin ew ê London Eye çavê London. Çi maneyê çavê London? Maneyê tu pê wê London hemiyê dibînî heger tu hewa bikevê tê de. û bilindahiya wê it is 140 meters high, 140 metre bilind e. Bînî çi gotî that's terrific ve işte gelek lawe. I'd love to go for a ride. Min vit ev çim tu wê de lê siyar bim an ku bo aşotinê çi dolavê de. Lana gotî Carlos Rawand, let me take a picture of you. Smile. Gotî Carlos û Rawand, bin ez resmekî bo we bigirim berê xwe bidim vêrê xwe xwe bigerine jînin. Oh no, my cap bênî gotî oh kumkê min, kumkê wî ket. Salî gotî bên help yani harîkariya wî bikin. Later ve piştî çendekê we gul biqavê bî dengê wî vî şêwe hene qutabiyan. We were passing the London Eye em li ber dolav li hewayê re dibûrîn çavkê London and suddenly şnişkekê ve bên fell into the river. Berê xwe bidê bên şnişkekê ve ketit rîbarî the river. Paula'yê gotê but why? Belê bo çi? What was he doing? Ewî çi dikir? I don't know. I wasn't looking at Ben. Min berê xwe nedida bênî. Paula'yê gotê What were you doing? We çi dikir? Cakî gotê I was an te çi dikir? I was listening to Greg. He was telling us about the wheel. Ez gel Gregî daxtim ey bû me behsê wheelê dikir. Wî tayrey ka çawa ne û çend bilind e û Carlosê gotê And Lana was taking photos of me and Rawand. Lana ji resmiyek bo min û Rawandî dikir. Paula'yê gotê and then what happened? Û piştîngê çi çêbî? Cakî gotê Greg threw Ben a life boat, sakê life belt, a life belt tamam and pulled him out of the water. Ew ji avê îna derê heblê hebl bo avêt an jik life belt qayîşa selametiyê dibêjinê bo avêt heta xwe pê ve bigire dabînin derê. Paula gotê kir pisyar vêrê Was Ben feeling alright? Erê Ben baş bî? Çi gotê yes he was. Belê baş bî. Berê xwe bidê yes he was. He was shivering. Piştîngê yes he berê xwe bidê was Ben alright? Yes he was. He was shivering. Ew it recifî but he was laughing. Belê ew it kenî. Ev te gur ramana vî qutabiyan. Ez bo te behs bikim kurtiyeka vî babetê past continuous. Me got past simple çi bî boriyê sade. Boriyê sade ew e ku tiştek berî nûke hat bit rîdan û tu behs kê tu bêjê. Mesela min wane xwandibî, min ders nivîsîbî, ez filan cihî bîm, tiştekî borî. Belê ev e tu behsê berdewamiya hîngê dikî ka te çi dikir. Mesela bêje te dihî nîvro çi dikir. Tu naşî bêje ez ço bîm duhokê. Bêje wextê min filan tişt dikir. Min xwanî sebxe dikir. Min dersa xwe dinivîsî. Em di ber çavkê London raborîn. An ez rêve çûm hût yanî şolek tê de hebit. An ez dixewit çûm I was sleeping. Berê xwe bidê. Ev e lewma heveye berdewamiya wî karê hîngê dide me. Vê rê pirsyar hebîn û bersiv. What was Jack doing? Xwe qota bê tu vaj ber bikê. Çiko eva mamosta şê bo te bînit pirsyar û bersiv bo îmtîhana bîstê belê bo ya şêstê vêt eva bikit hilbijartin. Heke mamostayekê nekir hilbijartin sîstem heta noke hosa ew hîngê tu şê gazindê an rexnê ser pirsyar wî de bikê. What was Jack doing when Ben fell overboard? Wextê Ben sefînê de ketît belemê de ketît avê de. Cakî çi dikir? He was listening to Greg. Ewî guhê xwe dida Gregê ve behsê hîngê dikir. Ne ku guhê xwe dabiyê. Guhê xwe didaye. What was Greg doing? Gregî çi dikir wî demî? He was telling them about wheel. Ewî behsê wheelî bi we dikir dola vil hewa an wî tayrê. What was Lana doing? Ewê çi dikir? Lana was taking a photo of Carlos and Rawand. Lanayê risma Carlosî û Rawandî digirt. Hêbî pirsyar. Was Ben crying when he came out of the water? Piştin, Erê Benê dikirî wextê ji avê derketî? Teb'an vê rê bersiv nediyar e, bi te çî? No he wasn't. Nedigirî. Was he cold? How do you know? Erê ewî sar bî? Çawa dizanê? Yes he was. He was shivering. Ew direcifî. Did he think it was funny? Erê tu hizir dikî ew bi kenî bî? How do you know? Tê çawa zanê? Yes he did berê xwe bidê ewî hizir kir bi keyf bî ne to taban boçî he was laughing çiku ew dikenî. Eva qotabiyan ser demê boriyê berdewam pirsyar û bersiv te dîtin. Dam berê xwe bidin şêwazê gramera wê çawan e, sîstemê keça çêkirina gramera wê, yasaya wê. Sakî ew e rîdanek yan karek demê borî hat bîte encamdan û behsê berdewamî û çawatiya wê rîdanê û wî karî dikin piştî hîngê taban. Seke affirmative an positive subjectê me I û he û she wî û navek tenê bitin wasitê to karê ing. You, we, they û navê ku mesela plural wekî boys, girls an teachers an men dê were êtir gelo karê ing. Tu bikî negative eyn was û were not dikevitê. Dam berê xwe bidinê. Belkî me di babatê de gote te babetê dîwana dî çênabit waz wir gel pileyê wan bin çikokê ket gelêk ew dibit berdewam. Berdewam çi ye? Tu behsê berdewamiya hîngê dikî ema ke ne li gelêk min dibêje ez qutabî bîm ew borî min deris xwand bî ew borî ne te got wextê min dixwand ke here biçû an wextê min dinivîsî êkê dergeh quta hê ev ne lewma have em bo va her du haleta pêk ve tên hinde cara. Nûke dan berê xwe bidin Eva nimûne di gramera vir pêş çavê me sekî şêwê erê û nerê û pirsyar past continuous was were present participle yanî karê ing I was listening to Greg min guhê xwe da Gregî I wasn't looking min seh nedikir ev e negative She was taking photos ew ê rism digirtin We were passing the London Eye em ber çavkê London re diborîn What was he doing ewî çi dikir Heve tu wat wan bînê What were you doing te çi dikir Was he feeling alright? Erê ew baş bû. Yes he was. An jî When Bill fell in at 2:30 PM. Li vê rê quta bîn. Heve ristek erê ye. I was listening. Nerê ye. I wasn't looking. Ve ve ya pirsyar Was he was she wextê pirsyarê di yes û no. Wextê pirsyarê di bersiv dibîn. Mesela what was he doing? What were you doing? Ev e vî şiklî. Vê dam sakin şêwazê gramera wê I was listening to Greg. Berê xwe şêd bo te was listening an listening pêk ve bikit farax. She was taking photos. She taking bikit farax take takes to take. We were passing the London Eye. Em li ber çavkê London re diborîn. Taban heke va nimûne bo te bîn mamosta xwe yesterday va tişta nedeyîn jik lazim tu her va de neyeke yê di kitêbê bin. Heke neyê di kitêbê bin vê nîşe te yesterday morning, yesterday evening jê tevê te li gel hev in. I wasn't looking at him min seh nedikir wî. He was taban karê ber dewam dêt having lunch yesterday. Ewî zad dixwar yesterday evening tu have û has û hat xelet e. Ev haletê erê û nerê me got pozitif û negatif. Haletê pirsyar heke what û ew bikevin pêşiyê ev was werdî dane û li vê taban subjectê me ye şinîka Be karê berdewam e li vêrê subject dikevitê qotabiyan da tu xelet nekê te êsekê deynin vêrî da tu bizanê subject berê xwe bidê subject ev e. Subject ê te dîda tu wê ji bîr nekî. What was he doing? Ewî çi dikir? He was taking photographs. Ewî rism digirtin. What were they doing? Ewa çi dikir? They were listening to Greg. Ewa guhê xwe da Gregî. Seker vêrê Was he going to Duhok? Ma tu li vê zanî what deynê, where, when heke dem daba da bêjê when. Tiştek daba me da bêjê what yanî çî. Pelê li vêrê cihê dayê me dê bêjê where. Where was he going? Ew çû kî ve çû. Haletê yes û no taban wa zor tê serê cimlê subjectê me karê berdewame ing û temametî. Wek ev haletê wê. Was he feeling alright? Yes he was. Were they having lunch? Yes they were. Mesela böyle was he was she was it were you were we were they was I jî ke ev e vî şêweya qutabê şêwê erê û nerê ji tergera cihê diyê dî nav te vêrê kurtî got. Di em li vêrê berê xwe bidin eva henê. Ev activity ya henê. Sehkî eve bersivêt evê ne. Hemiya di was wêr de înê gel û ing dê êxê vê activity ya henê activity ya êkê. Heke ev ya êkê. Sehkê the boat dash Ev taban bite du The London Eye when Ben fell overboard. Sehkê qota min vêrê me wê nahê. Heke wên hat du rista pêk ve girê dit. Rista ewil was were ing rista dî ed ye. Temam ev e fall bite fell. Vêrê dê bit the boat êke dê bit was passing. Beleme an gemî ber çavkê London re birî wextê bên ketît avê de hêl vêrê me wê nahê. Temam. Em ên eva dî. Greg dash at the London Eye. Girêkî çi dikir? Was pointing îşaret dabû London Eye çi ku êke. Çavkê London êke. Em ên ya siyê. Bên he not dibit wasn't listening to Greg. Bênî guhê xwe neda girêkî. Ya çarê. Carlos and Rowan du ne dibit were. Were smiled ing kevitê were smiling at Lana. Bo Lanayê xwe digir nijandin da resmî bû bigirit. They vêrê were dê çi ku got not dibit weren't look dê ing kevitê weren't looking at Ben. Sally dê çi kir? Dê vêrê bî pirsyar dê was ête serî. Was Sally talking to Ben? Erê Sally gel Benî diaxift. Ya dî. Was Ben trying to rescue his cub? Erê Benî mihawle dikir komkê xwe xilas kir. Ya dî. The others çi ku yê dî bîn gelek dibit were the others? Serkê enjoying the cross erê ewana xweşî ji wî rîbarî dît ev e bersivê da qota bên binda min ê çêkirîn tu şêl vêrê vîdeoyê bi rawestînî û bi xwe dirist bikî. Belê eva li vî rexî eva li vêrê teb'an vêt em guhê xwe bidine tirakê dam evê çendê pitirtir tê bigiyan eva danûstandineke çiko wek min gotî te zimanê îngilîzî ji gelek goşa pêk tê xwendine danûstandine Guhdarî kirine, listening, e û her wisa vocabulary, me'nê di kelîman in, sound, deng in, spelling, îmla û rênûs û eks û ew in, composition, înşa e, tu dariştinê çêkî û comprehension, îstî'ab e mesela tiştekî û unseen passage û parça derekî bo te bîn tu sewal û bersiva tu ji nav qit'eyê derêxê bersivê dan vî şêweyî ev e dam carê guh xwe bidin vî. 4. You know, my brother Tom fell overboard last year. Really? What happened? What was he doing? He was sailing with a friend off the coast of Australia. At first, it was a beautiful day and the sun was shining. But then the weather suddenly got worse and there was a terrible storm. They were sailing in a small boat and they knew it was very dangerous. Yeah, sure. So Tom called the emergency number on his mobile phone. They were sailing back when the boat hit a rock and they both fell into the sea. Oh no! And then the boat started to sink. What happened? A helicopter rescued them. Were they both okay? Yes, they were. It was a lucky escape. But my brother lost his mobile phone. Dest xweş. Ev e te gulê bî. Sakil vê lê bi te bes vana xwînim û xeletiyê tu ev teb'a mamosta imtîhanê bo te nayê îlla ket polê ve hel kit tekîd kit hîn girî bes ev te xwînim berê xwe bidê ev ê sehm li ber ew sehn yê dî ne diristin temam qutabiyan da tu xelet nekê û li vêrê ya êkê Tom fell overboard last month Tom ketibî di gemiyê de ketibî heyva çûy he was sailing is a friend of the coast of America. Ew li gel hevalê xwe çûbîn sailing ser behrê. Belê xwe bidê ev e sailing an sailing dengî da got belê qamûsê jî de sailing tê. With a friend of the coast of Africa. Li wa şati'ê ber lêvêt Efrîqa ya avê li wê qawî kîşwerî bihên vedanê de bîn bi xwe di gemiya de digeran. At first the sun was shining ev e dirist e. Bîdayetê tav derket. Piştî hingê then the weather get better nexêr ev e get got worse xirabtir lê hat. They were sailing in a big boat belê xwe bîst ew sefînek mezin dabîn îhtîmal êke xere biçîk dabîn. Tom called the emergency number on his mobile phone Tomî telefona tawariyê kir biborin mobayla xwe dirust e. They were swimming back when the boat hit berê xwe bidê. Hêve swim were swimming eve boriyê berdewam when dema the boat hit eve hit boriye ha. Çiku hê the boat lazim hit heke ne borî ba da ês keve divê. Belê li vê bîtin ewana melevanî dikirin bo paş ve zivrîn wextê beleme Berî ketî bi kevirî. Temam ev me got wên durista pêk vegirê di em ên eva heştê. A speedboat rescued them. Belema bi lezi çit ew qurtal kirin. They were both okay but Tom lost his watch. Ew her du baş bûn belê Tomî saeta xwe berze kir. Ev li vê dibîjin piştî te eve xilas kirî tu şi înş bi înşakê vêca çêkî xeletê dirist ke Tom fell overboard last year he was sailing û dûsa pê ve şi hot kir û hot kir dê dirist kir. Vê li qota bên peyva wên ev li vê wî de wextê durista pêk ve girê did ya ji berî wê boriyê berdewam û ya piştî wê boriyê sade û boriyê sade rîdana boriyê berdewam radwestînit û bi demahêt înit ji ber dewamiyê temam ev e vî şêwey. Student book page 37 Activity 5 Past Continuous When Past Simple When Demê Berê xwe di vê rexî was were ing nîvê when vê rexî subject We were having a picnic when it started to rain Me sefre bîxtê baranê lê dikir wî berê xwe bide va risma û bêje Number 2 He dashed to school when it started to rain He was going Çikul vê rê îdiye vê rexî vê lazim e was were bê to ing ema î zo when to goes xelet e They were Verê du cih farag in. Hê verê wê ne. Lazim rexek ed bit rexek ing bit. Eva having eva visited. Ev verê taban having lazim el ewilî bit visit vî rexî. Ev li verê bilekse hatî. Û li verê her du sade vî rexî jî her du sade yan ês pê ve her xelet in. Tamam qotabiyan vî şêwê henê. Em ê sehkinê ka dîv de diçilêt. I was watching TV when the electricity went off. Min saetekê televizyonê dema kehreb çûy. Ev ev ristê te ne. She was cycling to school when it started to rain. Demê baranê dest pê kirî û lê kirî. Ev berê started êdî hat. Vê rê behsê vê rismê qota biyam jî ka berê xwe bidin vê rismî va tişta bêje ka her yekê kî ve çû. Sehkê bû ser vê rismî. Ev mesela hindekê ji van çûn visit to Covent Garden. Tu berê xwe bidê va risma tu dê bînê. Çûnkî ve Covent Garden. Piştî hingê Go to Saint Paul's Cathedral kî çûne vê dêrê. Piştî hingê Dance at the Carnival piştî hingê kî şikil dansê direqisîn li heflê. Have a drink kê tiştek tazî vexwar. Piştî hingê Talk to Carol and Sally kî li gel Sallyê û Carolê diaxift. Pişt berê xwe bide vêrê û ristêd van van kesê te û ristêd berdewam çêke meselen They were visiting vêrê they were going an she was going vêrê she was dancing ha wisa They were having an she was having They were talking an she was an he was talking vî şiklî dê navî bêje û dê berdewam kê ev e vî şêweyê qotabiyan. Dema berê xwe bidine me çi activity dîv damane. Berê xwe divê past continuous mij bere bon vê dirist bike. Taban qotabiyan li vêrê reqem êk, du, pênc, heşt, neh de was û ing dikeve diger. Nûke va hemûya ez bo te heke xwe nexwînim cik bes bersivê ez bêjim ya yekê li vêrê dibit was enjoying ya duwê was passing ya pêncê was telling ya heştê was taking ya nehê berê xwe bidê was swimming ya dehê berê xwe bidê was laughing em ên evê dî sê û çar û şeş û heft sê û çar û şeş heft bit were berê xwe bidê what were you doing berê xwe bidê ya dî Were you berê xwe bidê Were you looking after the group Erê te guhê xwe dida grûpê ev e taban raman ez bo te bijim jî ya muhîm ev e tu vê bizanê û ya şeşê. What were they doing? Ewana çi dikir? Ya heftê Well, most of them were listening. Ev e vî şîweyî cewab çê dibin bersivê wan. Vir e bîştin What happened ve xwe bide when Bêl wextê Bêl ketî di avê de bên çi çêbî? Ev e du rîdanê dayîn me. Me xweşî ji wî rîbarî dîto û belemê di me ber London radibûrîn û bîşt pa we we çi dikir? Erê we guhê xwe da gropî we çavdêriya we dikir ev ê li gelekî taxivin Kate we dibêjte girêkî belê bes I was telling them min got an behsê London min wan şerh dikir an ewa çi dikir pa hemiya guhê xwe da min I think Lana belê Lana rismê digirtin then bên ser bênişnişkekê ve me levanî dikirin quiet well but I throw min boyî sefê Qayîş avê da xwe pê vebît û mij avê îna derê. That was a lucky escape eve bexit bî ku me qurtal kir for him bo wî û and for you bo te jik. Was he scared erê ew tirsa? Not at all ebed. In fact he was laughing ew dikenî I was at the one who was scared ez bîm ew ez tirsam ne ew çiko şeklî hat be eve berpirs bî ji wan a. Eve qota bîm ka evê tenê çi dikin va karê tenê. Sanki was reading a newspaper. Em ên eva êkî dibite dî berê xwe bidê. Waiting for a bus. Eva duwê dibite g G rismê G berê xwe bidê qotabiyan dî vê şîvey bêjê. Was taking photographs. Ya siyê Eating sandwich bê xwedê eat was eating sandwich ya dî was looking at a map ya dî was drinking a cup of coffee ya dî was using a mobile phone ev e vî şêweyê bên qotabiyan bî bike berdewam ev e ma dikê tu herfayî bêje an tu hîwşiya şê li cihê di vana bêjê me effectivity hema bî bike pirsyar û bersiv sehkê Was Carol looking at a map of London? No, Carol wasn't. Greg was looking at a map of London. Ya dî, Was Jack dancing next to Greg? Erê Jack dahwetê dikir rex Greg ve? No, Jack wasn't. Ella was listening, na standing. Ha, standing bi standing ne dawetê dikir, ne dancing, standing next to Greg. Number 3. Was Sally holding a map? Erê xerîte girtibî? No, Sally wasn't. Carlos was holding a map. Em ên ya dî. Ya number 4 very. Was Lana playing the guitar? Nexêr. No, Lana wasn't. The musician was playing the guitar. Muzîkjenî lê da. Number 5. Was Jack putting a new film in Lana's camera? Berê xwe bidê. Ev ya pêncê. No, Jack wasn't. Rawand was putting a new film in Lana's camera. Rawandî ris film dê. Ya şeşê. Was Carlos standing behind Carol? Erê Carlos Pişt Carolê sekinî bî? No, he wasn't. Carlos wasn't. Ben was standing. Ben li pişt sekinî bî. Em ê bere xwe eva ne qotabiyan. Pişt eve qotabî vê di vaş de xwe çêkir. Mesela were behsekê bike ka cihê tu çawa ev demê tenê te borandin herêkê tu dê roja xwe bi xwe bêjî. Mesela li vê rêhê ev bersivek biçîk a dayî me at half past 10 pm yani 10:30 şev I was getting up. Ez ji xew rabîm. Evel vêrê 7:30 metroj a 7:30 an jî half past seven I AM I was waking up ez ji xew rabîm and at 9 I AM I was going to the Newroz party ez çûme Newroz tu çi bêjê at 1 o'clock I, I, I was and we were having lunch and I, I was having lunch at half past 3 I was dancing. At 6 o'clock I was having dinner. At 9 o'clock I am coming I was coming to bed. At half past 10 I ببورن ya nehê I was coming home. Ya dehê I, I was going to bed. Ez çûm nivistim. Beş çû xwe qotabîl dev xwe van ca bidin. Bir va kara bigehîne destewajê wan. Ferad ev tu tu ji ber bikî. Mesela herî ku qedê wê fall overboard gemiyê da kef. Surf the internet. Çû nav tora civakî da. Have a drink tiştek vexwar. Take a picture wêne girt. Call a number jimarek lê da reqem bo kir. Telefon. Go for a ride çû siyarbûnê yani ka paysikle an ewa dolav li hewa me got ka kîşke. Ride a bicycle vêrê paysikl ajot. Cross river rîbarî derbas bî. Vêrê duyem imtihan wisa ye. The word take goes with çi digel kîşkî a picture ne river overboard for a ride. Ev tu va ji ber wekî herê ku qedê wê. Em li vêrê xwe dabên demayekî efektivîtiya me ya hey. Bîştî bo min stresê kîrê dîta şidandin xetê li bin bikin bo te çêkirî vêrê v e vêrê i e vêrê ey طبعا vêrê hesab o e vêrê ya o ve sakê hêlî hesakî pîtir dikevit pîtir bizwên bicycle overboard emergency spaceship. Helicopter, speedboat, life belt. Ev ev vî şiweyê ke xwendinê te erdê pîta bizimîn ê te şidandin. Ev el vê li qotabiyan. Ev e wana me bî ji demê borî. Temam û ev rûke 21 heyva sê bî piştî çûna Newrozê û zivrîna ve û ev mandî bûne, me ev wane ji bo te tomar kir û hêvî dikim bibe cihê min fay bûwe, belê ji bîr nekin subscribe bikin û like bikin û share bikin bo hevala da ev şêm berdewam bim û bo te hemî kitêba û her waneka hebit bo te tomar bikim û her tiştek te hebit tu şil ser navê mamosta Beroj bo min peyrê çi messenger bit çi instagram çi tiktok snap û heta waneka dî xêr bimînin.